Sí. Byabona sana mwanchi mulyelia bigeta seni gensoko nebiro binde nendengo kwaligania asemesa yamanye aragenda takwane kigwa kurwa chingongo chonsi inyechense ikaransa oike elindengo manye asenchira yoboikira ntobwate sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube wetra Ensoko TV nchenkuru kwa Kerubo Frida nigatoko bwatanere Kelvin Mogoi Misef Barnabas Sondari na boigo Deborah Mwenesi asoko nekebna chibicha neliogi ryagukira sole asenchira ya Venetos kale ngochande nkomanyamange. Karibu sana mwanchi mulyelia tosanga sobwamo gochaka bono iga goika omoelio kwechaka amaya yebire biga mwanchi mulyelia nigo tokwechaka korwa ase county eri ya Nyamira ase ngokomanya una nigo abamenyi korwa ase nsemeri ya Tinga bagendete kwerera obwoba bwabo ase baenekire gose nigo bagendete kwerera obwoba bwabo magega iyo koenekia obo ibi kwane kigwakorwa ase chinsemo chiri aya magega yeli bwago eli abeire likoira goseri kosiria abangi bagosiria obugima bwabo korwa chinsemecho kubwatikana no kugendera gukunywa kumuchanga nigo baganire serikali koimukia egetambukiro nabo igo kwane kebuna engore yo ngobere kegotubwa mulikito Vincent Monda no robotiore ara kwerire abangi bantu motanteni ndabako musikari na kwetari yo musikari yo asensinyo ye bunge ya Kitutu Masaba Kitutu Chacha North na boge bunge ya West Mugirango chinsemo cha Tinga nengoro ya Saime eyo yalemetwe asoko yo muchanga amatuka magega engole yo yabete ntambe na gosoka mache talimangana ya matenseme no ekonyora mache ya kolero bochenu asichanga na boigo chigali egento kekia kolende bobe monondiria engole ye yabereke gosomba magima y'abantu benseme ya Tinga talimonto mubweka na bobagoika abantu wetane 10 Samson Komenda niga konyora buna umurande wekanisa yabe rutitero chega na gusira obugima bwaye igorende asaiga nonye asa tusumbuira abantu bakurwa motanteni egento kende mu gwatanito na rwete kanisa gaiga agacha keruta maria keruta maria ke yalingi vera in the morning na nero lingi obwate sermon lakini boni gatoka nga bwerutire maria utigire bitabu kanisa ime ono rende tukakumia gato gikomoria tukachakanyora nga tayanda sakorekana mbarabare nelibwageri nigo nendo gukunywa gwachakire egento ndake eyamate ya tolrembe obuna endibe necheko benene nendegendere komero bugima gwetania seyikire oyo akorwa Charles Nyakeri tibwageri ndirike nelinene nabolili tambe go chinse we don't need the excavation and anymore. Kagera this excavation nere ko increase amachaya. Na machaya karako gendera ko ba igago chako ichura achikobe risk to abantu bali bantu bakali kujimate. Elinde nabarabara basekonyora obokong. Endibeye okorana bebwato mungsobo makweri mangana ya niga kone kwabuye no mugaka bwekenyoro kwechinsemecho. Maria Dan Robinson Machora. Nondo moture tubeke nyoro ya Tinga ono chendora igalwa tuchandire sana abantu bakwereira mabangi omuntu gojigo mogogosa nano mwana go yani mwana go gomotoganyara gwanyara bweminya kirindo cyari werutire roje makega yeli bwageri ritaratoka ense yarenge toerete okoba kweli bwageri nigo nenda ndake amate yagoteba ligoire enda iriri nonte amagima y'abantu erikinyakeri agoteba neli bwagori gwekire
egukurirana nche no mukaji bwagaiga konyora libwageri litara le mugaiga twamenyete buya sana ekero liaremu liarentira makong'wa mangi abantu babere bakonyora eshida y'okweruta ime ase eng'encho okonyora omonto abwate chishida chiaye noe nkoruka osonde bagosana n'omonto ase eng'encho abantu bagwetarira iga yaigwe igoro barora ni solution ibo nokoenda kweruta ime omonto orukia nungu ocha kweruta ma amanyete ngari bwago nari omonto agocha erute egera kubwango tanyora michandeni amang'ana aya amone amateye tariri morioka kurende mara mange bari no kugania abanyene nsemeye baene kibuna emansamuye yatichirwe nakyo gekogara amateye naende kubolia serikali yanje ebaigwe iraniria maraba ensemeye elio ebalendero bugima bw'abantu kutofitenga kaiga arenge gutubwa arosibwe elinde atubu kabisa egarende elinto nyako egente kengena katoretero bwoba asabana asa very environmental risk asa abantu baitonsa natutageti bantu bande bagendere bacha gukwa. We need the lives of these people kugendera igegente kanene twali gusaba serikali etokonye asa igali bwageri litichwe iwe serikali zo gusaba mwananje matokonye amachaya atichwe egere usalame bese genyoreke abodoro jenga giabere ke kongmono isengi jya macha abantu bakura ngwetani 15 abantu bari tomenyete gaiga etware gusaba ekwerende yetenete chikenia Kenya Highway Authority inyandi yanyare kanegwe enyare ko rigenjera yoko sieka libwageri tware konyore serikali erigenjera yoko gesieka immediately. Vincent Monda, Ensoko TV. Rituko ria rero nigo abonchereria na baiga babwatani a kuri county ya Kisii basangirikana ase umurubiri sangirerie birengererio kurwa saba na inchi igoro yo muswada w'ikibesa mu mwaka w'ikiri 2025 noyomo n'ikiri 2025 ase baba bakoragwa no mu chief officer kurase county yo ya Kisii Conrad Owiti oyo obakagwikirana asensemeyo n'abatani bande asensemo ya cultural hall okwanera ekerekyo nigo bagokeire umurubiri yo ase batebire buna serikali ya county ya Kisii Mugavana Paul Simbarati yabakonyere asogotaba ebango na kubairira kwenyorera umugati obo okera litko na kulira yokogendera kurwa ebango okonya county ya Kisii koba enambeyemo buna emyaka ebere yaitire mulikito Petro Machini no roboti orwe nasomega bugosangire birengerejo igoro ye finance bill ye county ya Kisii Yumaka w'ikibesa kiri 2025 nomo kiri 2025 nebere ime yensemo ya culture hall ime yo muchi obosongo ritkuria rero Omo chief officer ensemo yo sangire bango ime county ya Kisii Conrad Owino nigara murobero yo bogosangire birengerejo igoro ye finance bill yo mwako yiga no mwako gocha ye county ya Kisii asomerana na bonchiria a ime county yiga. Leo ilikuwa siku muhimu sana because we were conducting public participation and we've been doing it throughout the county. Today was our last day in the municipality at Culture Hall. The people who were gathered here today were businessmen of Kisii municipality, among them Mama Mboga, Boda Boda, and those who are all the stakeholders. And it's always in our calendar. Every year we must conduct public participation in order to come up with a new finance act. So today we were doing it for the year of 2026-2027, awaiting the approval by the county assembly so that we will have an act which will be used for collection, revenue collection for the financial year 2026-2027. Ukone mense ya culture hall nigo Owino abakiri mbya bamenye be county ya Kisii na bwiga bonchoria asomokyobo bokorwe bango kwirire county kobana mbeyemo asogosangirira ebango. I also want to appreciate the people of Kisii County in general
for supporting and always ensuring that they pay their dues or revenue in good time. This has also given us a good way, and in Kisii and Kenya as a whole, the county has performed very well in terms of revenue collection. In the year 2025, we were in revenue collection. 2026, also the star is still rising. Chingo kichicho ni goba mwakiro mugavana we county ya Kisii Mosque Paul Simbarati mbia soko basira okonero ko baoroberi hamuroberi bogo sangire banko na koyesire serikali iga. And I also want to thank the governor because he has ensured that for us to collect revenue in interior, roads have been opened, there are good road networks, security has been provided, garbages are being collected, and we thank God that the people are also still supporting in terms of revenue collections. Bago kirimono nga ase serikali iga yo mugavano ito Paul Simbarati temente tikende njiri konya bawakana na ikigo cha kogenderera nande bateringa mbiemono nande mbanere kuru ase bango na go support serikali ase ngeje amagendero barorire ngochiko bara abaya na abororo asokorwa tibesa titie bango ikiagera mbaroche gasi genderete igo batebire mbiemono nande they are very happy togende ko korega siamo une serikali na bananchi nige gati ya boncheri abo bago kiro murobereyo na kurira kogendera kurwe bango botambe ngwa kero mugabana mbiemono sengencho yoko bangari tukeri gari yo cha okora magana yo changia magana financial bill twatemire kurigereria korengana ngakiaba ngete ngakibintu bya ebire twaringa mbia asengencho kende nkyo keregoro. So tunashukuru sana ase mugavana na bonsi badivale ngaiga se ochangi ukoiga. Sisi katika hii finance bill nitasema imekuwa rafiki kwetu vile ilikuwa ya mwaka jana, na tumeenda bila kutatisika na county government, na tunashukuru kama mambo yataendelea hivi tutashirikiana na viongozi wa county kuinua county yetu. Katika hakuna mtu atatoka nje kuja kutujengea hii county, tutaijenga wenyewe kwa kutoa ushuru wetu. Ripoti ya Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin. Magega yoko bomugambi we location ya Bunyarorande hase myaka 29 ime wadi ya Kiabonyoru ebungi ya Borabu me county ya Nyamira. Senior chief Joseph Nyagetiria ni gobono harachi kubwatuka emirimo yaye ritkoria Jumatano. Asengwana ya bene ni gitaseni Ensoko Nyagetiria ni gwatebire abukare ni gabagambi baire chinguru inse ya Chiefs Act ase baire esko enene korenganiwa na bono ase chinguru kire aso mwananchi nigo aereire ayakiranire korwa umwaka w'erweyemo chimikianda 93 bunagambi nagotumanya muri kito Steven Nyariki embonde Ekirato goika asenga yo mugambi Bunyarorande Church location Senior Chief Joseph Nyagetiria ni gotokonyora emeremegendrete chimbero iri goikirania chingaki bosio bwo chikorusia ekirauni kya eri tukoria Jumatano. Nyagetiri oyugambire ase myaka 29 muno mugambi we location ya Bunyarorande Church igakweresa bari yae ase achagetemereme yo muno mokonyi bo mugambi ase sub location yare korokwa Nyangoge ase goika ukini wa koba umugambi ase gasiande gwaso mugambi ena sto mwaka 1908 ngakiyo yalenga ngakiya kanu na sto no assistant chief asisa bugese yawe ko Nyangoge ase gasiga kole myaka 15 no assistant chief tani kuruaro ngaje location enye yale kuri Bunyarorande location chaje litale ngororo ndani ngatoka kiri tarata nyi location kuri Bunyarorande chache ngara na Bunyarorande chache bona bunango jotiga gasiga yakutia kuri ase location kuri Bunyarorande chache
Obugambi bwa kare nigo bwaire chinguru chintindi gwetera Chiefs Act egento kiabete chinguru chinene gekorenganiwa nengakie yabono karatu asto obugambi ngakie to wate chama yarenge yemo and that time yange Chiefs Act akilede ngakie yo jagwata maskani asabagambi kiagera umugambi nasikire ngakimneyo na nabakarukana n'umuntu omonen andi umuntu wekenyo anamuskana akabirororo lakini tolige na bono iga bona seta botiere kidogo mwananchi na ruwati chinguru ayeno mokoleri mwananchi inki umugambi hoyo iganyagetiria ikiranirie hase myaka 29 akaratu asto bogambi ebintu nebinga tu akolire na mono ngakiyo tu abagambi okugora chinchera chinjera chinge twegoleta kwenga kiyo na ande tu algotumia Chiefs Act tugora chinjera chinge sana paka wana chiroro kiabere kipabara chinene kento kende amangane semi tu akoleta gashingia sana na ende ngweta ko sana kana ali ngo mugambi moke asedi binche bueka na bwade committee ali educational committee obo nabwo bosemi bwaye gochio mugambi hoyo orache kobeka ebikoroto byaye ntagete bamanye na mwananchi egasi ano komokolera bunaganeti kwa sababu umwananchi nero kogera musara tokonyora tu okole egasi urusire taitwajora musara ibo mwananchi gachire mokolera service ande koronere korengana ne amate nabo ge family nigo yatebire nga umugambi yiga niga korete emeremo yaye asobwegenwa asa Marieta Ruski muntu masinga onku barigane asepeni cy'umugaka Jose masinga egasi akolera semyaka 29 ngo tagambiemon njasa Marieta Steve Nyatigo ngo bakambanane ase myaka yonsi yakorire gasi okorire mirimo miyemon naenda abantu abange banyanjire no yambono buna gochikoritaya gochikoendaka ndochinga nabo tubwate kibarwe kongnande konyora umugambi omungwana bunere oratokorere gasi njira ngo tokorere ibine byonsi agamba gaiga igare nkoro kugamba ibine byo koreta omurembe bwoka norabere gakorera semyaka 29 igotokore nyasaye mbiamono nje buno umugambi kolitaya ndu mutinyo sitanko gura service yane Manje murire kero kurigeri mega ya nega no kwenekina amarigani onsi nigo agende tukabaka gwikirani gwa bosio bwo moyega wogo chigotumuka gosekuru asemere mu bo mugambi obonyarurande location asa Marieta Senior Chief Joseph Nyagetiria korwase wodi ya Kiabonyoruye gotoka ase bunge ya Borabu imehie county ya Nyamira gingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embonde. Umurikio manene ase wizara y'oburendi nigo aenekire hochakiwa kubwaga chibwegeti giesanige ase gikagie chikibere chirebosio okwana chingaki arotota emeroberio y'obwagachi nigo aenekire buna abanyakonda mberoberete asogo chake emeremeyo niga aenekire buna nigo kera bogori abatiotereria chirebukomi ase kerasire gokinia ebiegwa nabo igo uchumi imeyanyamira na gotumanya umurikito Deborah Kerubo mwenesi omwagachi bwegetigie chigosori gia sinage imeye kaunti ya Nyamira mbochakigwe imeye chikibere chigocha aya nigaererwa n'omurikio monene bwe wizara y'oburendi Daktari Patrick Mariru magega yokorate semeyo asegetie kikego chiko agachwa. Tutatengeneza stadium kubwa hapa Nyamira. Tukaongea na governor na ninashukuru masisi ambao wako hapa. Tukaongea na MP wenyu ambao ni rafiki yangu sana anaitwa Nyamoko. Amesema niwasalimie. Umesalimia ikeranie chire cyo muraibwense Daktari William Ruto woko agachegetige chigosori imeye county ya Nyamira imeyege ka kemetie nyikianda. Project nyingi katika Kenya mzima za jeshi na jeshi. Yule ambaye anasimamia ambaye anatusaidia technically kuorganize hizo vitu zote ni huyu kijana yenu Brigadier Sokobe.
etie kyonkenya kobogolia batiotererie chiribu 10 chinchira isano na isato choko minyokera amonegeti gyokogosereria enkoyo. Daktari Mariru oyolenge nomolikyo monene bwe wizara yobochenu Daktari Ouma Olunga amo nomo CEO National Syndemic Disease Control Council Daktari Bosire nigo baenekelia bamenyi borogongo rubuna murobelio yono ikirania ase chinga kichibwenerete. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tungetaka kuanzisha hii stadium. Hii stadium ya watu 10,000, 10,000 seater stadium. Itakuwa stadium yenye hata matches ama michezo ya kimataifa inaweza fanywa hapa. Tutengeneze stadium hivi iwe haitakuwa ukikaa ndani haushikwi na jua, kwa sababu tutaweka canopy round hivi, tutaweka 10,000 viti 10,000 kwa hii uwanja, na itakuwa na pitch ya football na itakuwa na running track, yani mahali watu wa kukimbilia laini 8. Kwa hivyo hata international competition inaweza fanywa hapa. Sasa ndio tumekuja hapa, lakini sasa tumekuja tukaambiwa kuna wananchi ambao wako katika nafasi hii ya stadium ya uwanja, na CC na governor wameniambia, wameongea na hawa wananchi, kuna maneno utaratibu wanaenda kumalizana na hawa wananchi. Kolengana nere Bernard Maina bamenyi borogongoru nigo baganyete omorobelio yogo ikeranigwa na nigo bealiganetie gosiro go ikeranigwa ko morobelio yo nigo erera buna serikali ye county nse yomo governor Amos Nyaribo nigo aliganetie kobwaterana na serikali ya Kenya koenekia buno bwagachi bwegetie kyo koera bole abo gokageire koimokie chinsemo chegosoli na goncholeria ogokina gwa uchumi ya Nyamira. Hata leo tusingoje kesho. Nani anapinga? Hakuna anapinga. Koriboterege taseni Gensoko lietalianende bora mwenesi. Aborokigwa ba junior secondary ime county ya Nyamira nigo baburiwe kubeka omukya asogocha kobwatia enchera y'ekisemi kya science, technology, engineering and mathematics STEM ekerobe aliganetie gochegoswa ase chiskuru kya senior secondary. Okubori woko nigo kwarurwe hamonomo coordinator of special programs and student learning the Center for Mathematics, Science and Technology Education in Africa Joseph Kuria aniga yakwanire hekero alegosieka omoroberio STEM outreach ase eskuru ya JSS ya Nyamira maiga yomoroberio yokoira eikengi mamurikito Vincent Monda na mange gakorera igoro y'omuroberi yo omuteneri oboni gatebire no muroberi obaterigesa ligi yali amasomo asabarokiwa. The intention of this STEM outreach is to motivate more and more learners to have interest in STEM subjects so that as they transit to senior school more and more learners can take up the STEM pathway. Nonyenigo ebakubwaterania bali mwasichi skuru egera basegeto omulimo o science omulimo technology na baigolyo bwechi sabu gokorwa. I think the program for today has been a bit helpful, talking about the energy transformation, the learners seeing the real of how the energy na kwa transformed. It's incorporating the real into classrooms makes the classroom more active. So as a science teacher, from today's program, I've learned that I'm going to come up with a program that I'm going to make sure that those learners who normally avoid interacting with the apparatus. Mwalimu monene ase skuru yo ya Nyambare Junior Davis Okemwa nigatebire ogokeiro koba ko muroberi yo ase skuru yaye. My learners have enjoyed equally to the teachers. It's a very good experience, especially on practical part of it. My learners have really gained, especially in the use of practicals, the apparatus, and the approaches in STEM. We had been teaching them theory part of it. For example, we just mentioned Bunsen burner, microscope, but today they are seeing the things in the real. Bunenchera ya moyo kurusyo bwaba asemere melia korolekana mekonwake asabarokiwa nigo bagokera marokereria yu asekiria bagoteba nigo bairo moyo bwogosoma. And I really thank the STEM group that came here. It has helped us a lot. We have learned biology, physics, maths. I have learned a lot and gained some skills and knowledge through physics and biology. Today I've enjoyed a lot. So
Let's start from biology. It was an interesting lesson. So today I've learned about biology, and I like biology because the apparatus, they are well, and I have that passion to pursue. I'm happy for this program of semester coming to our school. They have simplified the STEM part of it, the learning areas. Number one, I've been able to interact with the apparatus that are used in laboratories. Ase chikuru chiri omuroberi oyo oyegeire gati yabo Nyambaria Junior School ime ya Kitutu Masaba Kebabe Junior School ime ya North Mugirango amone chinde nigo batebire no omuroberi ogocha n'obuyo bonge. It is our request that you keep on coming so that the learners can be able to interact more. What excited me today most was when I saw my learners so when they saw the plant cell, the one we had discussed, and they saw it exactly the way it is in the book, and they saw the same image in the microscope. Mumanyi Chochi Nyabero no curriculum support officer kurwa Magombo Kitutu Masaba nigakorengania kurwa mwaka uliotete nigo abaorki wabange bakonyegeta no muroberi oyo eliokogenderia chisemi chabo. Performance of STEM is wonderful. Like last year in my zone, most learners pursued STEM pathway. When we go to our national school like Nyambaria, Sironga, Kereli, Nyabururu, most of our learners are pursuing STEM because the teachers did so well in guiding them, and they have chosen STEM as their pathway. Ekaunti ya Nyamira gegokora ase chiresano omuroberi oyo ole goikirana omwaka oyo nigo abo bisabo omuroberi oyo bagotaba nabo baroche mbuyo bwatirwe ase chisukuru. The program has been received very well in the schools. Teachers particularly have appreciated the activities that learners were taken through because they derived from the curriculum designs. They have appreciated that science can be done through practical activities that can easily be developed by the teachers. Vincent Monda, Ensoko TV. Ekiombe kiabagaka bamwanyagetinge Heritage Council hase orosagia rwagesima ase bunge ya Kitutu Masaba ime kaunti ya Nyamira nigo basabira abayibuli abagusi batige koragereria abana babo anemono ekerere ngaki yengusanano yendemero bakoragwa n'umunyagetumbe ukitutu Masaba Momanyi Ogora nabo igo yo mwanyagetinge Heritage Council George Nyakundi nigo batebire bunaye gesa kukyomo gusi yasirire asengencho yokoragereria kwa bana korwa asi abayiboli babo. Nche Momanyi no yo bogaro waro no nyabaga abaga obogana umwana kara kumochere njirende yonsi tubase kweba umose se umutwire mate una naergente cyumunda kwa matebyo gende kikumubwata yibasenge je kwenda mumunda ayo muyiboli enda yawo konende gyakiri ko mungora Marieta ngoro kwa George Nyakundi umunyagitumbe umunyagetinge Heritage Council rero gotwacha se litongo lya gesima ase abakoro bari gocha bagaya namangana abo rero kare konyora bagaka ebakari gwata chimbebe chiabo bari busa agotebia abaisibaya bamurabayena oetaniga ari busa buno munyama nahigonko baragereria ari kare mugaka ta namungina mbare kurama bana babo igo bare goiterera tense baba sesenia omwana naliagocha atorobe umugaka wetera sabasani bae einde amangana ali akende lakini bono iga abagaka kiraso donyo yani rere batayete gutara busa una jingiti chioro sana nche Nelson Nyamongo Masasi igande nyabyosi wani omonto omoibori toramo omwana morumi omobe nigo okomobwata turi gusira igo abaibori etange kurama omwana omorumi kabere abagambe baito bagusi bekanamo
Mutureti, Musabuchibu, Umuruoti. Baruoti bose mwabeka namo. Mukora chibarasa, chikonga inigia. Ebigori byabono n'abakuru. Jasa marieta nenkuru kwa Charles Omori. Enkaniga iga ritongo gesima. Inche egento nare goteba. Abasabake bagokina bono. Beke gori kiane. Basika Bible nari Bible baratutwira amate batosesenie tamenye emiaka emenge. Wa sababu omoibori tagokinia kwanyore gosina ke barua kwa beiro sine chinguru moibori oereiro chinguru kwa manya kurua kwa motama kwa morora busa yanga tori komogorera mang'ana kwana tori koigwa. Abamenyi ba township imyomo icio Nyamira nigo besokire na kwimurunganiria igoro yebyombe bya baibi kobasagana na kobaibira enibo yabo chinsa cyabotko au kwanirengane yo mu basolero nigo batebire oburendi bwiranirense ase chinseme icio abase basabire serikali nabo igo nyumba 10 bairanie chibatroli cyabotko nenchereyemo yo gukora na gusiria obosalia buri asenseme yo muri gito Vincent Monda na roboti ore. Nime ye kinyoro kia gasole esa application ya township Haruni Nyabeli nigakumitie ekaraba begwa baikasenka yayo butukubugokira ritkoli Juma na gwate tirisa abwase baso ase nyumba yaye na kuiremera nde yonsi eyukanyora borokanira chinguru cyomurero westima akabune Juma bagasoire division bagaso nyumba baga disconnect wa cyarengo Jones ne bintu binde byarenge nyumba buna cywa cyarenge bunime plus ne Juma cyarengo nyumba cyayo cyokoregas bagasoka baka again nonye nabo nigo Nyabeli agoteba ebamwiranire gukimagega nonya kabe gutumukia aseke bagokia kyakerituko bano umabwana bwereni ma wanti matinga ingo cyakirana gurubono ekore estimene yarenge umwe yarenge ya muhimu bana basomera korengana no mutureti we kinyore ikyo kya gasore nigo aenekiri uburendi bwa keire asensemeyo aba ibyaba tibari yande na mundu tago chikoiba ng'ombe bosamaro onye musamaro tayo uikaba ntau babe barema na ende no barema ikiare bimwane ibono byasoire chinyasore amarwa byateberire mbiri gokora mirimo na magokabo korengana ne amate yensemeyo abanyakenyoro nabo banchiro bosalio bukogenda kororekana abwase bakogikeria okoba kwa marwa asensemeyo abana abamba manyire abantu abamba manyire lakini bantu mbatageti gosiboka egere tokore gasia bwendere abana basome banyore ng'aki kenyoro gekoba igonjenga tanga abantu bakogere ibintu ebikoba ne kenyoro kenyoro ngera imuka bori tokore gasia ekenyoro gasia je gosira marware gesora agatu chandete bana tosinyire gaki tokonyango abagambi baito bari gwanja batokonya gaki buna gesore twarerire mono na ndento genderete kurira bona mangana egento tokora ntuntu agatarire butuko akine kara twacha konyoranga umuntu tokubwata umuntu tokwira kokumikinyamira nando kubwati kurinyuma uichoso kokutianira ono nyoranga ekenyurunge tari go cooperate na baibi no barega dobari uchenga no barima obusalio buki bogendete kugikiriwa ensemo ya tente omuchaki bwe bandi ya sungusia Edwin Momanyi Kenyatta nere nigagikiro obusalio bora sensemeyo chinga kya baibi baikabwayo butukubukira rero na gotema gwate birore eri baibe kenyuwa kuru muchaye ekera baibe telitangani abande ngababwata ngabaira echera abande inaba ikera eri akabere na igorobona ribachete butuko bono gaki onye toko chake gendo tuegene tena ngenyare gututambokia twagache Nyamira yaito abana aba gusina abaga kantu ntokomanya batuterora isi pakanto nyara gusukana one step ya moyoka ntonyara ko yana abanda abano barega bagocha buna ne customer nonye nigo baragire byara bororo gochase bale bakone kuibe kenyuwa asekere batebire batige omuntu koiba amarwa oyino omuntu bweganereti amakweli egera amaru yobo ibi naboko nyuba kokwe egera na yabosa ingyo koibera amaru ebi ne biashara byabande ingi mutagete kontero reseri aba inu nyamo ibi orajo ite ruga igabugone tari gako bana omuntu nagore dosungusi bono gakinje ndatoke kimbwata magosa ekogera no muntu gite konje gikoja koiba bone mondo no mondo begete biashara byaye agokonyera abana baye
tari ngabege abiasara moche koiba naye bwe konye kuruora na bago chako igasi none yo kwabusa maiga yo gwekonyire lakini akero gocha koiba amaru na rokonyu ogosarie bintu kwabo none birogo kwiba mwagenda igotari buya igento ngo kurira abana baite sengenjire ncho no mwiburi nimbwata abana baito mba basa gocha ma bache koiba amaru ngana ro bago cha koiba amaru tako bakonya kaki ino binabarari tema sana moiki ochumbe ye na somo county commission cho operation chikor abasikali babe bagotara chiparanjire maiga no enjigo iri chonsi buya batare bake sabei maiga buya kabisa chipatiroli chikor Mas ondie kinoma na siasa kura Nyamira Township ekeromo wananchi ale ndire buya no ene raro chongo bure ndibwa embure buya no ene minto bya ya kora buya. I'm just requesting our government elinde ba embawa the security section to chakere nyumba kuminja kabiro romba akorire the security check up botuko abaskari baito mba akorire patrol botuko. I don't know whether they are doing it because ekero konyoranga gaigane town center na ende konyoranga security areas. It means that maybe there is somewhere problem here. Vincent Monda, Ensoko TV. Chingaki abasaye barubiritye gukora ukurubikana tariki 25 cy'umutinyo yiga ko benyera abasaye bari basiritiye buguma chingaki bari kurubikana na kugikiria umuswada w'ikibese umwaka w'ekiri bubere 22 no mwaka w'ekiri bubere 23 kuburirwa nigo kwa rugo cya asaba na siasa otiga gusegeta enganeyo na boigo ko yekorera siasa uko no kurwegwa kwabera gukurwegwa no munogeri bwe serikali Isaac Mwaura ase oroboti rwe serikali ruro kubwato kwa kira litkoria Jumatatu ukwana kurasa magacho ya Harambe Annex Mwaura okuleire bale bagochia kogenda maminchaneli chiko nigo bagochiko imukirigwa egetambukero muri kitoline tinyambane no roboti rwe Abakenya baria baroberetie gochia gokorokorobekana chitariki 25 ritkoria Halamisi eikiye bakureirwe bokongu kwenekia ukorobekano Abakenya terigochia gusarigwa okuo no kuboria kurwa ase omonogeri bwe serikali Isaac Mwaura uyo otebire ritukerio tari motimoko nakera omokenya niga bwenerete gotoka ase emeremo yaye. Day on 25th, the first and foremost is to reiterate it's a working day. It's not a holiday. There is no declaration of a holiday. So all Kenyans, starting with civil servants, are expected to be at their desks, at their duty, all hands on deck, building our economy. The police, as per Article 35, are supposed to provide security when people are protesting in a peaceable manner. But protests should not interfere with other people's freedom of movement. And if they become rioters as per Section 82, the police have the legal backing to take action without any consequence. So that is very clear. So there is no use of lethal force because there is no need, if at all. But when, of course, people become rioters, the police have got responsibility to maintain law and order. Chingakie checho boigo Mwaura nigo atumiari bagerio na gutuma engora ye serikali gochia ase abaonchoreri bechiro ya Gikomba abo banyorete ogwakwa kubwatekana no gwateka kwomorero okukwirerete abantu babere gosiria obogima. Jambo la kwanza ni kutoa pole zetu kwa wenzetu ambao wameathirika na mkasa wa moto wa Gikomba ambao umeharibu biashara zao na ukawafanya wao wenyewe waweze kukosa kipato chao cha kila siku. Kwa hiyo kama serikali tunatoa pole zetu na wale ambao wameathirika tunatoa pole zetu kabisa, na ili tuweze kuhakikisha kwamba mambo yako sawa, na serikali haitakwama na haitakoma kufanya upelelezi ndiposa tujue kiini cha chanzo cha moto hii ambayo inakuwa ikikuja kila wakati katika eneo hilo la Gikomba, hilo soko kubwa. Hilo ni jambo ambalo tunalishughulikia na tunaomba kwamba watu waache kuleta porojo na tetesi kwamba imefanyika hivi, imefanyika vile. Hilo sio jambo ambalo tungependa kulishughulikia hata kidogo, kwa sababu huo sio ukweli. Kwa hivyo watu waache porojo hizo kwa sababu zinaathiri sana utendakazi katika jamhuri yetu ya Kenya. Komenta nayo Mwaura omachirie bari bakwamereria amagendero ya serikali
atebire nigo bakwirania ense maega ase boigo akwanire kubwatera na gwense ya Kenya amo nense ya Amerika kukwagacha ebituo bya karantini by'oburwaire bwa Ebola. Tunataka kujenga uwanja mpya ambao utaweza kusheheni zaidi ya wasafiri milioni 22. Jameni, ukitembea Afrika kote kote, tulikuwa tuko mbele, sasa tunawachwa nyuma. Ingia pale Ethiopia uone uwanja wao wa ndege, na sasa hivi wanatengeneza jiji, airport city. Na sisi bado huko tunapigana na kuzorotana na kusema sijui hatutaki. La hasha, tuache maneno kama haya. Kama Kenya itaendelea kuwa inaongoza katika usafirishaji na uchumi wetu, lazima tuwe na uwanja wa kisasa. This thing has been brought out of proportion. We have 23 facilities that we are working with the American government. They have given us a support of over 200 billion shillings to actually not just support the issue of Ebola but other diseases. So really, let us not try to make it look big. So far, people have been on quarantine. I don't think you've heard of any case. So we continue to collaborate with Americans. They were allies. They stood with us even during COVID and other HIV and AIDS. We stand with them, just like they've also stood with us. And that one, we assure fellow Kenyans that there is no way the Kenyan government can compromise on their health status. And you've seen nothing like that has happened so far. Reporter ya Ensoko TV korwa ase county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Aba machoge bonsi nigo baburiwe wesokia na gusiro yo mwabo oyagi Nyandiricha aseganga yayo gochia koligi kirugo ky'ubugabana si county ya Kisii. Akwana samatanga yamo ime ya Bukimonge ebunge ya machoge bura wi county ya Kisii nigo Nyandiricha atebire agocha kubuli kirugo ekyo ububa bonde bwensi botayo lyekwene na umu machoge nere kwenyorera ligitali ase serikali ye county ya Kisii. Oigoni gegati ya bakabeire aba MCA bamuiro koboko oyage na gotabu namba chikumosira na kweneke buna iganga yae yekiranire mulikita Polinari Sakama no robotirwe kagukwana samatanga ya mimi yegwodi ya Bukimonge ebunge ya Bomachoge bura bwi county ya Kisii nigo yobwate ganga yukuchikurwanirire kirugo ky'obugavana bwi county ya Kisii oyagi Nyandiricha atebirwe n'eki nakyo kinga kicyo mu Machoge guchikwerwanirira iri kanyore getari asubura bwi county ya Kisii bangira mu Machoge ubunene twabangira obudeni to yali ngosari ya esabu yenda ite kuyesari ibona atebe mesiyo onye mu Machoge tayo mesiyo to bibunana yani ya wasaje bikaranze babo to bagira na ibe ikaranze babo to bagira na matoronga to koibo ngito daisa hii na kina atebe ya Machoge banento mo busuku njena soki Emi olero na jage mumanyinga matimu na jage kurudura kini ngedaya ini tayari ne municipality yogembo iyo chanera buna tebeke iribesa chinde kyonsi asike gancha kyokweneke buna municipality iyo nkogendererere ekero twingi numura kungwaye tukameke proposal yo kuchaka ogembo municipal board Moisoye gachaka oiga kende kiyo gari grupo board none budget tiyo e body e chorire no yena rawe sitiyo no yena municipal manager ro mano itokurugango tukumwakira mbiyamoro gasi kende kiyo okora akituko sabaiga magoso tiyo twakorera tumuraba no ro Machoge kaba Machoge chibesa chese body area Oyo kabeiro mu MCA bwegodi ya Bugetenga ebunge ya South Mugirango Mareka gonera motugire Nyandiricha asega sengia eyu agokora bali mu amategere na mu manyiti is a good man omonde bote korenda naende tali mwoba mwara ebintu byakokota na Trans Nzoia akabwata bonse kalubiki akarainisha Nero yo kabeiro mu MCA bwegodi ya Sengera Bosoti Ibrahim Mbuya ngate pabuno oburai bubu governors account ya Kisii ningo bubwente koba ubwo abantu babwate emyaka emeke natari abagaka abo bagotire
onye toko rushomo gaba na simba ndoko mo rushno mo ndo ide 2 years ikagara obe komo waga majogo mo mente miaka ikomi miaka 92 nga yara oto oji ko boko tuwe ke keroko aba macho ke keroko keraba obo kimwa kerarika bana baino robo gabana ukorera nigo chochi biba omwe MC omukuru bwe gwodi ya Bukimonge nerateba buna abarayi baguchikutene nebirogo nigo baramanywe chinga ke kiombe gichimbebe nobochori IBC kirachi kubwato kamarieta yabarayi abwo abantu bakora ichikura ingo bagocha kumanagana omutienyo gatatu ekera IBC emwina nere bosongo ya ikirichi candidate ekena onda gukwana asa omuya ona na ino mondo utakuji kwa next ikwara na liwabo nyamba bakoni njiraki ekera ni maneto na bora kwa siasa ende mwanzo bota na abantu ko reporter yegeta Senigen Soko TV nchiri atana Porinaris akama Nenchire moyo gusira abalimi bekemeri keria avocado mwanchu mulieria nigo emirobiri gendete kubikwa ne serikali asoko ene kebuna obonia gwikira na bole asense ya Kenya kolende kolengana nobotke bwene kiriwe nigo bokoro kebuna abalimi bekemeri ya avocado nigo bako kabesa chibesa kurwa ase sector y'obulimi linde ko ene kyanga obonia weche avocado gwikira na bole asense ya Kenya mulikito Linet Kimundo noroboti rwasemesa yobonchereria korengana noroboti yoboringoria yoboremi kurwa sebengena ne yense ya Kenya CPK yomutenyo gatano wo mwaka oyo abaremi asekerengo kiemerongene ne 5 igoro yemia nige koyorokya buna nigo bayimogetia makabeso yoboremi kurwa sabagori babo ekerenge eke kya makabeso nigo gyakinira se chimbero kurwa mutenyo gatatu wo mwaka oyo kwagachia na koro kienchira abaremi bakonyora makabeso oroboti oro nigo boigorwa rorekane buna abaremi abange nigo baonchokeire chinchira chio kwenyorera makabeso bakonyara gwakana obokonyi bw'abaremi korwa sabasani ne chiamate nigo boigo bakinire gwetero boremi obo chibengi chia botambe nonya nabo nacho chitangaine asogo kabesi abaremi asekerengo kiemeronge 32 igoro yemia bali bao kabesa korwa sebiombe byechisako nigo boigo bakinire goikekerengo kiemeronge 23 igoro yemia korwa sekerengo gye 15 igoro yemia kubwatekana na abaremi abange bakoyimokia makabesa ya nigo yatumeka gogoro boyo chimbusuro nabo igamariogo abaremi aba nigo bayimurunganeire amarago amakongu yo kwewa makabeso nagoteba buna nigo abeire kegocheke nase bare kurwa semese yeto yobonchoreria bwegeta Senigen Soko erietariane Linet Kimundo Asense moye chigosoli mwanchu mulieria niyo kumenya buna omogosoli giata Lionel Messi bwense ya Argentina onyonsiri egoli na komukora koba omogosoli obwate chigoli chinyinge asege kombe gya World Cup kuragechakigwa omwaka bweriweyemo chimikianda ne 30 nigali kire chigoli 15 agosoli igati ya Argentina na Australia nigo egenderete bonega Wanchimulie gwikira gabu nongwikira omoelio obokumurikira mangana mayasu gotko bwarero tomerene litkolia angyo strabe togosanga amange chenkorkwa Kerubo Frida netobatenere Kelvin Mogoi Misef naboigo Deborah Mwenesi naboiga Sense Meriende Barnabas Ondari twarubotko borobya kegima
Soko TV, uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iburyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu